Seemtirnak a tumpi 14. Abram in Lot a run. Cuih caan ah siangpahrang pali, Babilonia siangpahrang Amrafel, Elasar siangpahrang Ariok, Elam siangpahrang Kedorlaomer le Goiim siangpahrang Tidal pawl in a dang siangpahrang panga, Sodom siangpahrang Bera, Gomorrah siangpahrang Birsha, Admah siangpahrang Shinab, Zeboiim siangpahrang Shemeber le Bela siangpahrang pawl tla an do. Atu ih Rili Thi timi Siddim nelrawn ah khin cuih ih siangpahrang panga cu an khawm aw ih an ṭangtlang. Anmah cu kum 12 sung Kedorlaomer in a rak uk zo ih a kum 13nak ah anmah do dingin ral a thotu an si. A kum 14nak ah Kedorlaomer le a cangpi pawl cun an ralkap zate thawn an do awk ciamco ih Ashteroth Karnaim ah Rephaim an neh, Ham ah Zuzim an neh, Kiriathaim hmunrawn ah Im an neh ih vut nelrawn kiang ih ummi Elparal tiang Seir tlang par Hormi pawl tla an neh thluh a si. Cun dunglam an kir ih Kadesh an thleng tikah Amalek mi pawl ih ram hmuahhmuah an hun lak phah ih Hazazon Tamar ih ummi Amor mi khal an neh thluh a si. Cutikah Sodom, Gomorrah, Admah, Zeboiim le Bela khua ih siangpahrang pawl cun an ralkap neihmi hmuahhmuah an khawm ih Elam siangpahrang Kedorlaomer, Goiim siangpahrang Tidal, Babilonia siangpahrang Amrafel le Elasar siangpahrang Ariok pawl thawn Siddim nelrawn ah siangpahrang panga le siangpahrang pali an do aw ciamco. Siddim nelrawn cu zinan suahnak khur in a khat ih Sodom le Gomorrah siangpahrang pawl cu an raldonak in an tlan tikah a cuih khur sungah an tla ciamco. A dang pathum pawl cu tlangpar ah an tlan hlo. Siangpahrang pali pawl cun Sodom le Gomorrah khuasung ih a ummi thil hmuahhmuah an ei ding rawl tiangin an lak ih an tlan. Sodom khuasung ih a ummi Lot khal a neihmi hmuahhmuah thawn an kai ih an hruai. Sikhalsehla raltlanpa pakhat cu Hebru mi Abram hnenah a ra ih Lot an kaihnak thu a ra sim. Abram cun Amor mi Mamre ih sasuah kung kiangah a um. Mamre ih unau pawl cu Eshkol le Aner an si ih an pathum in Abraham ṭantu an si. Abram cun a sungkhatpa an kaihnak thu a theih tikah a milai pawl a kokhawm ih pacang thlir 318 an pok ih ral pawl cu Dan tiang an dawi. Cutawk hmunah Abram milai pawl cu bu hnih an ṭhen awk ih zan ah an ral pawl cu an do ih an neh. An ral pawl cun Damaska khua saklam ih a ummi Hobah tiang an hung dawi. A sungkhatpa Lot le Lot ih neihmi hmuahhmuah, nunau pawl le ralkaihmi dangdang thawn an lawng thluh ih an kirpi sal thluh. Melkhizedek in Abraham a thluasuah. Abram cu Kedorlaomer le siangpahrang dang pawl a va nehnak ihsin a kir tikah Sodom siangpahrang cun Shaveh phairawn in a rak hmuak. Cutikah Salem siangpahrang Melkhizedek khal in sang le sabitti a keng ih Abram cu a hmuak ve. Melkhizedek cu Cungnungbik Pathian ih puithiam khal a si ih Abram cu thluasuahnak hitin in a pek. Cungnungbik Pathian, lei le van tuahtu in Abram cu thluasuah hram seh. Na ral pawl par ih nehnak a lo petu Cungnungbik Pathian cu thangṭhat in um seh, tiah a ti. Cule Abram in ral kut ihsin a lakmi hmuahhmuah sung ih ṭhenhra ih ṭhenkhat Melkhizedek hnenah a pek. Cule Sodom siangpahrang in Abraham hnenah, "Na lakmi thil hmuahhmuah cu nangmah ih co aw, asinain minung pawl cu keimah i pe sal hram aw," tiah a dil. Asinain Abraham in, "Van le leilung tuahtu Cungnungbik Pathian Bawipa ih hmaiah banphar in thu ka kam aw. Na ta a simi hmuahhmuah patthlum le kedamhri ih thokin ziang thil hman ka la lo ding. Curuangah Abraham a liantertu cu keimah ka si, na ti thei dah lo ding. Ka hrangah cun zianghman ka la lo pei. Ka milai pawl ih an ei an in ciami le i ṭanpitu pawl ih covo lawnglawng ka sang ding. Cule Aner, Eshkol le Mamre khal in an covo an la ve ding, tiah Sodom siangpahrang hnenah a ti. Seemtirnak a tumpi 14.